Maˇ dawˇ nyi law k'o hk'e leh, a hk'e le hpehꞈ la leh a hk'e le ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ g'a leh chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ meuˇ a leh k'awꞈ dawˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, yawˇ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ a hkaw aˬ piˇ laˇ haꞈ yuˬ laˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh tcuh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ cawˇ dawˇ nyi laˬ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ hpawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ hpawˇ peˍ pa leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ pa g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaw yaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui suhˉ maˇ jeˬ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ, G'uiˬsha htaꞈ suhˉ jeˬ tcuh leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui leh G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ tcuh leh ngaˬ hui uˉ peunˍ a, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh dawˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ pa taw leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ, suh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ chehˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chehˇ taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo chehˇ taˍ peuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, hk'aˬ ma cheꞈ naˍ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na shu haꞈ yuˬ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh le, nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ ve chaw yoˬ, ngaˬ ve kanˉ te paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ g'a ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve kanˉ te paˍ awˬ hoˉ, ngaˬ hui ve ผู้จัดการ, ngaˬ hui ve ผู้อำนวยการ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi awˬ hoˉ ve hkawˇ htaꞈ g'a na puiˉ ve, awˬ hoˉ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw chehˇ puiˉ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ leh haꞈ yuˬ leh, yawˇ te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ hoˉ hkawˇ maˇ na leh, awˬ hoˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve law k'o, kanˉ g'a te-o taˇ k'oˆ, chehˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ sheˍ le awˬ ti ve hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui yawˇ hkawˇ na htaˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ yaꞈ na yaꞈ leh awˬ na nyi chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te peˬ pa hehˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e te peˬ pa htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi la ve yoˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi hk'e te na nyi law k'o, a loˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ pa piˇ-a, oˇ hk'e te G'uiˬsha ngaˬ haꞈ laˇ piˇ. A loˬ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na piˇ-a, oˇ hk'e te law k'o G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ piˇ tehꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo na yaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo na yaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve, chaw yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw chi, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e, nawˬ yawˇ hkawˇ na, nawˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e te, nawˬ yawˇ ve kanˇ paˆ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ, nawˬ yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ ve law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ yuˬ g'a ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ yuˬ g'a ve. Nawˬ yawˇ hkawˇ na leh daꞈ ve kanˉ yawˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a dehꞈ te piˇ law k'o, nawˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ htaiꞈ ตำแหน่ง awˬ hk'ehꞈ kaꞈ taˆ e g'a ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ tcuh laˇ ve hk'e nawˬ hk'a dehꞈ te piˇ ve law k'o, nawˬ haꞈ chi yawˇ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ maw maw, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'aw ca guiˇ law k'o, oˇ ve liꞈ te leh nehˉ leh k'uˉ a ve le. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve a nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo co caˇ puiˉ leh kanˉ te puiˉ ve puiˉ chiˇ mvuh keunˍ ve, haꞈ g'a cawˇ ve k'oˆ leh, liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh laꞈ maꞈ hk'a dehꞈ te yaꞈ piˇ ve, leh chiˇ mvuh keunˍ ve haꞈ g'a cawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. G'aˇ hpfuhˇ kaꞈ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ piˇ a ve le. Laꞈ shawˍ k'awꞈ piˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ na puiˉ ve, kanˉ co caˇ te puiˉ ve, a yiˇ te puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve a pa taw leh, laꞈ maꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh piˇ leh, hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ piˇ ve. Teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, chaw chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ve hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na, yawˇ te gaˇ ve hk'e te k'ai gaˇ k'o k'ai, maˇ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai te law k'o lehˬ, liꞈ oˇ hk'e le te bvuhꞈ nehˉ tuˬ ve taˇ k'oˆ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ oˇ kaˬ lo yawˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi ve chaw, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Chi a pa taw leh chi ve chaw, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui te daꞈ law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve, ngaˬ hui te daꞈ law k'o chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui te daꞈ law k'o hk'e leh, g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ leh ngaˬ hui maˇ te daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui te guiˇ ve law k'o, chiˇ mvuh laˇ ve taˇ k'oˆ, hpaˍ maˇ laˇ ve, taˍ nehˬ laˇ ve, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ, kanˉ kaꞈ maˇ g'a te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, yawˇ shiˍ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ, chi ve ma teˇ g'aˇ taˇ haꞈ yuˬ mehˍ, kanˉ te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi ve chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ yehˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve a pa taw, nawˬ yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ leh yawˇ uˉ peunˍ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na law k'o hk'e leh, nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ lehˬ yehˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ, nawˬ lehˬ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi ve chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ lawˬ. G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ te ve hk'e le maˇ te lawˬ. Chi a pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ peu daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve kanˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ te daꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ te daꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve. Choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ te laˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ chi, nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ coˇ caˇ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a dehꞈ na piˇ-a, nawˬ hpu taˇ hk'a dehꞈ keu piˇ-a, nawˬ bon yehˬ hk'a dehꞈ laˬ piˇ-a, chi hk'e te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ piˇ, chi hk'e te htaˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ yuˬ laˇ piˇ tehꞈ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ yaꞈ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu te laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ maˇ te daꞈ sheˍ kaꞈ, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te sheˍ kaꞈ, nawˬ liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw sheˍ kaꞈ, nawˬ bon maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha chaw haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve k'o, nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ-oˬ ve k'o, chi ve chaw G'uiˬsha kanˇ paˆ yehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha te ve leh chaw yaˇ te ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Chaw yaˇ chaw yawˇ haꞈ yuˬ htaˇ kaꞈ k'o, yawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na, nawˬ chaw yawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na puiˉ, yawˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'a dehꞈ te piˇ, oˇ hk'e te piˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ chaw daꞈ ve chaw haꞈ yuˬ laˇ ve, daꞈ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw chi hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ maˇ g'a te sheˍ kaꞈ, nawˬ chaw yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a te daꞈ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha chaw haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ. Leh nawˬ hui kaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca g'aw mawˬ law k'o kaꞈ, ca cehˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ te daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ. Leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, yawˇ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ shu 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw daꞈ chaw kehˬ te nyi mawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw. Chi ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ neˇ chaw taˆ e leh nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Mvuhˇ nyi mvuhˇ ve hpaˇ venˇbaˆ te ve, oˇ nyi oˇ ve hpaˇ venˇbaˆ te ve tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ neˇ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ chehˇ-aw ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw ve pa taw leh, nawˬ htaꞈ neˇ venˇbaˆ hk'aˬ ma taˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ mawˬ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi-a nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ tiˉ mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ G'uiˬsha geh awˬ lo ngaˬ huiˉ maˬ chaw yaˇ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Lehˬ, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve mehˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ ve maˇ heˆ k'o law k'o, neˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ maˬ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon te laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ g'a te daꞈ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ g'a-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ ve chaw ngaˬ huiˉ maˬ chaw hkawˇ nawˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ huiˉ maˬ chaw hkawˇ shiˍ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te leh daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh, awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ cawˇ k'oˆ ve, chaw hkawˇ shiˍ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ na g'a cawˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ te daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ maˇ g'a te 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 leh piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ g'a awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ chi nawˬ ngaˬ hui maˇ te cawˇ k'o, chi hk'e maˇ dawˇ g'a, chi hk'e maˇ dawˇ shiˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chi ngaˬ hui te leh g'a dawˇ ve pa taw leh, chaw laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peuˇ a te daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ leh, peuˇ nyi ma maˇ sha k'o maˇ te, nyi ma sha k'o te ve te leh chi hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve tehꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a-oˬ ve, nawˬ maˇ te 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 leh piˇ laˇ ve, nawˬ maˇ hkuiꞈ hkuiꞈ te leh piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ awˬ bon chi htaꞈ nawˬ g'a-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui na g'a jaˇ ve chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui na g'a jaˇ ve hk'aˬ hk'e na g'a le. Nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ leh, haꞈ yuˬ daꞈ laˇ awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ kaꞈ maˇ te gaˇ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ. Heuˆ daꞈ leh shaˍ leuˉ leh k'awꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Shu k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ maˇ cheuˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve, shu k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi ve teˇ g'aˇ maˇ cheuˬ mehˍ, kanˉ te caˇ maˇ hk'aˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ k'o cheuˬ ve, kanˉ te caˇ daꞈ, kanˉ te caˇ g'a ve, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve g'a ve, ha pa hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ngaˬ k'o hk'e leh kanˉ kaꞈ maˇ g'a te, ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ meh ngaˬ haꞈ leuˆ leh nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ te haꞈ yuˬ laˇ ve meh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Cawˬ la mehˆ g'uˇ a ca nyi leh a lo ngaˬ k'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ yaˍ ve, awˬ shehˍ ma yaˍ ve chi hk'e ve a yoˬ k'o nyi shu kanˉ hk'e cawˬ ve naˉ ngaˬ ca heuˆ la ve k'awꞈ k'oˆ a laˇ. Chi hk'e k'awꞈ dawˇ a laˇ. Chi hk'e dawˇ htaˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ ve, po htoˇ ngaˬ kanˉ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ cheuˬ dawˇ ve, ngaˬ chaw luˬ kuiˉ dawˇ ve kaꞈ, ngaˬ shu hk'e ceh maˇ daꞈ, shu hk'e ceh maˇ hk'aˇ dawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi chi ve ma, yaꞈ nyi chi ve hpaˇ meh ngaˬ haꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh a, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma k'awꞈ te tcuh laˇ ve, a lo, chi ve teˇ maˬ ca k'oˆ dawˇ a nyi k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ mehˆ htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ paw htaꞈ-oˬ le. Lawˇ pfuhˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, a pi awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ meh ngaˬ maˇ cheuˬ cheuˬ ve kaꞈ heuˆ yuˬ leh awˬ hpawˇ te tcuh laˇ law k'o, ngaˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw kaꞈ peh jaˇ. Hk'e kaꞈ nawˬ meh maˇ leuˆ law, ngaˬ leuˆ laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ te yoˬ tehꞈ chaw yaˇ chi chi hk'e te dawˇ ve k'oˆ ma le. Chaw yaˇ chi chi hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ nawˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ a nyi, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ leuˆ k'oˆ ve ma, chaw yaˇ chi chi hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ leuˆ, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ te laˇ ve, ngaˬ ga laˇ ve nawˇ mehˍ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh ga piˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ga piˇ leh a, ga peuˬ aˉ ve maˇ heˆ. Awˬ bon k'awꞈ g'aꞈ ca ve leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'ai le. A lo lo hk'e ce ce haˍ htaˇ k'o chaw ga piˇ kaꞈ chi hk'e taˇ k'o chaw bon maˇ shiˍ ve chi k'oˆ leh k'awꞈ ca ve te ve cawˬ ve le. Chaw bon shiˍ laˇ cawˇ k'oˆ ve k'oˆ ve ga piˇ a ve pa taw leh, ga piˇ-oˬ k'oˆ ve law k'o shiˍ maˇ shiˍ ve awˬ yaꞈ piˇ-oˬ ve maˇ caˉ daꞈ-oˬ. A laˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, chaw yaˇ chi chi hk'e k'oˆ ve leh, nawˬ hui maˇ shu ca ga laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a chi hk'e te dawˇ ve k'oˆ ma nyi ma awˬ hk'aw le. A lo chi hpaˇ chi ma ngaˬ ga laˇ ve, chi hk'e te dawˇ leh nyi ma hk'aw heuˆ ve, nyi ma hk'aw awˬ bon dawˇ mawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a suh cawˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh chiˇ taˆ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ taˆ e laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ leh, oˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ chi hk'e ceh ceh te laˇ ve law, G'uiˬsha chaw ngaˬ chi hk'e ceh ceh te ga laˇ ve law tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ ga piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ bon maˇ dawˇ nawˇ puiˉ law k'o, nawˬ deˇ tuˬ a ve shu paˇ awˬ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ te ve. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon chi ma ma ve htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ nawˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a law k'o, nawˬ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve baˆ yaˇ G'uiˬsha chaw haꞈ yuˬ laˇ ve a. Nawˬ hui maˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ te daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ te gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh-a leh, hk'aˬ ve le ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve le, hk'aˬ ve le ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ paˍ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ piˇ tuˬ, oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ tanˇ tuˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ uˉ peunˍ ve hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ taˍ ve shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hawˆ tiꞈ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui baˬ k'ehˆ baˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, keunˍ daꞈ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.